Урган гоёмол дэгэлтэй, торобшо малгайтай, ёохор хатар дэлгэнхэй, ёһотой манай наадан. Аса бүхэдэ Алтаргана, аймаг золдоо алдар шанхайш, аглагтаян буряад газараа азин түбидэ суурхууланхай. Үеын үедэ дамжаһан, уг гарбалаа урилһан, урданай домог дэлгэрүүлһэн, урда хараха наадан. Морин хуурай аялгатай магтаал асарһан, угсаата буряад-монголой уулзалгын баяр наадан. Аса бүхэдэ Алтаргана, аймаг золдоо алдар шанхайш, аглагтаян буряад газараа азин түбидэ суурхууланхай. Аса бүхэдэ Алтаргана, аймаг золдоо алдар шанхайш, аглагтаян буряад газараа азин түбидэ суурхууланхай. Аса бүхэдэ Алтаргана, аймаг золдоо алдар шанхайш, аглагтаян буряад газараа азин түбидэ суурхууланхай. 14-дэхи Алтарганын нааданай буряад оршон үеын дуунай алтан медальда хүртэгшэ буряад эстрадын одон Дулма Сунрапова. Алдарта буряад арад түмэн зондоо Алтарганын халуун үдэшын амар мэндэ! Мүнөөдэр манай харагшадта амаргүй ехээр яаража, соо шэнэ дэгэл оёжо, бүһэмни нам дээрэһээ унажа байна. Нэгэндэмни лэ ехэл хандугаа, бү хандаарайгты, концерт наадаяа эхилэе. Үнгэрһэн түүхэтэ болоһон манай 14-дэхи дугаар Алтарганын нааданай найр нааданда ерэһэн буряадууд нээрээшье бүгэдөөрөө эгээл жаргалтайнууд байһан байгаа. Юундэб гэхэдэ, 3 жэл соо Алтарганамнай манадаараа хүлеэгдэжэ, зүрхэ сэдьхэлдэмнай эгээл дүтэхэн, эгээл хүлеэгдэһэн найр наадан болоо гээшэ ааб даа. Тиимэһээ мүнөөдэр энэ концерт нааданда Алтарганын наадые шэмэглэһэн Буряад Уласаймнай алтан медальда хүртэһэн артистнарта халуун альга ташалгаа баригты! Позвольте начать сегодняшний наш праздник в честь 14-го международного фестиваля «Алтаргана», на который мы поехали с огромным удовольствием, огромной делегацией и привезли в родную Республику Бурятия несметное количество золотых медалей. И сейчас для проведения церемонии награждения позвольте пригласить на эту сцену заместителя министра культуры Республики Бурятия Баира Викторовича Цыбикова. Ваши аплодисменты! Сайн байна, хүндэтэ нүхэд. Добрый вечер, дорогие друзья. 14-й международный фестиваль «Алтаргана» прошёл в этом году на благодатной агинской земле. Это по-настоящему долгожданное событие для нас. 3 года мы ждали этого события. И мы взяли на этом фестивале 44 награды. Сегодня, дорогие телезрители, мы представим вам выступление, лучшие выступления лауреатов 14-го международного фестиваля «Алтаргана». Ну, а мы начинаем наш сегодняшний концерт. И сегодня вы увидите первыми на сцене самых юных участников нашего сегодняшнего концерта. Музыка Нараю Наранбатор, стихи Цыренханды Дарибазаровой. «Эй, Бадма!» На сцене детский музыкальный коллектив «Мүнгэн хонхонууд». Һэй, Бадма, Бадмаахан, буруу эрьюулээ. Сүлөөһэнь татажа, һүлөө хашхараа. Һэй, Бадма, Бадмаахан, буруу эрьюулээ. Сүлөөһэнь татажа, һүлөө хашхараа. Буруун бухиндаа булай тангараараа тонгой хүбүүе тарас үсхэлөө. Һэй, Бадма, Бадмаахан, буруу эрьюулээ. Сүлөөһэнь татажа, һүлөө хашхараа. Һэй, Бадма, Бадмаахан, буруу эрьюулээ. Сүлөөһэнь татажа, һүлөө хашхараа. Буруун бухиндаа булай тангараараа тонгой хүбүүе тарас үсхэлөө. Буруун бухиндаа булай тангараараа тонгой хүбүүе тарас үсхэлөө. Һэй, Бадма! Почему коллектив остался на сцене? Вопрос. Аплодисменты, дамы и господа, совершенно не случайно. Дипломом победителя-лауреата и золотая медаль работы всемирно известного мастера-оружейника-ювелира Жигжита Баясхаланова в конкурсе «Бурятская эстрадная песня» в детской номинации вручается вокальной студии «Мүнхэн хонхонууд», руководитель Аюна Чимитовна Будаева. Музыка Сергея Манжигеева, стихи Салбона Ангабаева. «Яаралтай харгы». Тайзан дээрэ Санчир Рабжаев. Теперь, надеюсь, наши зрители понимают, за что артистам вручают золотые медали. Спасибо! Бэшүүрэй аймагай Харлан һайхан нютагаймнай Санчир Рабжаевта мүнөөдэр алтан медаль зүүлгэхыень урда тээ хүн зондоо харуулха байнабди. Энэмнай медальнай миин бэшэ, энээхэн алтан медаль соомнай Алтарганын дүрсэ байна гээшэб даа. Тиимэһээ, Санчир, с пожеланиями огромных успехов. Это величайший аванс. Громче аплодисменты! Спасибо! Цветы, диплом лауреата, ваше подтверждение и аплодисменты! Я очень рад, то, что я сегодня здесь выступил и побывал здесь и спел для вас! Вам не кажется, что он кого-то вам напоминает? Ну а мы продолжаем сегодняшнюю нашу программу. На сцену с огромным удовольствием позвольте пригласить нашу следующую участницу. На сцену приглашается финалистка от нашей Республики Бурятия Айна Доржиева. Айна басагамнай хадаа манай Улаан-Үдын хүгжэмэй колледж дүүргэжэ, мүнөө манай соёлой һургуулиин, дээдэ һургуулиин нэгэдэхи курсын оюутан, Заха-Уула Захааминай дангина басаган. Угтагты тайзан дээрэ Айна Доржиева. Хүхэ мүнхэ тэнгэри, зэрэлгээтэ уудам тала, уртын һайхан дуу буряад-монгол туургатанда заяаһан юм. Веками почитаемая нашими предками музыка гор, мелодия великих саянских вершин дарует народам Азии истинную чистоту байкальского ветра. Булган жэншэ малгайтай, дуулгата түүхэ домогтой, нарата Буряад оронһоон налгайн амар мэндэ! Үндэр хаданууд үргэмжэтэй, алим жэмэс сэлбэгтэй, домтой, халяар баялигтай, ёһо заншалаа сэгнэдэг мундуухан арад зонтой, хура бороогоор дутаагүй хулинсагайм дайда Захаамин. Иимэ газарта түрэһэндөөл ирагуу баясан ябагшаб. Байгаали һайхан тоонтоёол буянтай үргэжэ ябагшаб. Хүхы шубуунай дуун доро, буга гүрөөһэнэй буу хираан соо маладайн гасуу уужа, мундууд одоон болооб. Хонгоодор аймагуугай Дэмбэрэнэй алдарай хатарша, морин жэлтэйхэн, 19 наһатай Айна гээшэб. Танилсая! Дангина басагадай нааданда дорюун хүрэжэ ерээ хадаа, шармайн бэрхээр шадалаа лутаар харуулжа зорилготойб. Хүбшэ хангай Захааминай бурханай буудал субаргатай, сэбэр хонжуур агаартай, халуун шуһатай хүбүүд басагадһаан Алтарганын амар мэндэ! Айна Доржиева. Встречайте, уважаемые дамы и господа, обладательница звания лауреата, обладательница одной из трёх золотых медалей 14-го международного бурятского фестиваля «Алтаргана-2020» в конкурсе «Красавица Дангина». Представительница Окинского района, студентка юридического факультета Байкальского государственного университета города Иркутск. На сцене Надежда Шагдурова. Амар мэндэ, бүгэдэ буряадай Алтарганын талайнгаа, булган талата буряадайнгаа үнэтэ халуун мэндые үндэр дээрэ тогтоогыт. Монгол-буряад арадайнгаа манлай болоһон уулынгаа мүнхэ һардагай хүрмэйһөө мүнгэн мэндые асараал би. Аха, минии шэдитэ үлгы, агаар арюун тунгалаг, гол горход аршаан булаг, арад зон оюун бэлиг, сэдьхэлэйм дулаахан нютаг юм. Үндэр уулата Ахынгаа, үбгэн баабай эжынгээ үнэтэ нэрые нэрлүүлһэн һоёд угтай, морин жэлтэй Шагдуров Буладай гэр бүлын дангина Надя гээшэб. Дангинын олон мүрысөөндэ дахин дахин шалгаранхайб. 2013 оной эдир дангина, 2021 оной дангина элдин буряадта болонхойб. Байгалай гүрэнэй ехэ һургуулида баян түүхэдэнь оронхойб. Дуратай мэргэжэлээ олохо гээд дээдын эрдэм шудалнаб. Аба эжын буянгаар, алтан дэлхэйн үргэмжөөр, арюун агаараар амилжа, угаа уһанда хаянгүй, гарбалаа газарта булангүй, ёһо заншалаа алдангүй, түрэл хэлэеэ мартангүй ябахамнай болтогой! Иимэ талаан бэлигээрээ баян бардам буряад арад түмэн зоноймнай хүбүүд басагадай жэлһээ жэл бүри олон дээрээ олон боложо байхада, яагаад манай соёл гэгээрэл дэлгэрхэгүйб гэжэ би хэлэхэ байнаб. Үнэхөөрөөшье, хүндэтэ манай эгээл зүрхэн сэдьхэлдэмнай дүтэхэн дуу гужагай һургуули, манай соёлой яаман. Энэ үхибүүдыемнай амаргүй һайханаар һургажа, хүмүүжүүлжэ, буряад соёлоо бүхы дэлхэй дээрэ дэлгэрүүлжэ байһандань мандууд ехэл баяртай байнабди. Мы продолжаем нашу концертную программу. И сейчас хотим представить вам коллекцию Евгении Мордыгеевой и Руфины Уюиной «Хатан», в которой представлены две наши дангины: Айна Доржиева и Надежда Шагдурова. Оргкомитет фестиваля «Алтаргана» выражает также огромную благодарность модельеру-дизайнеру Игорю Сарапулову, который представил свои модели, свои платья нашим суперфиналисткам и победительницам. На сцене коллекция «Хатан». Доржиева, Надежда Шагдурова. Коллекция «Хатан». Удаадахи артист хадаа тайзан дээрэ гаража, зүрхэ сэдьхэлыетнай удаанаар буляаха гэжэ би найдамтай байнаб. Юундэб гэхэдэ, манай тайзан дээрэ Түнхэн һайхан нютагһаа уг гарбалтай, Шулуута һайхан нютагай дуушан, манай Улаан-Үдын хүгжэмэй колледжын дүрбэдэхи курсын оюутан, тайзан дээрэ Амгалан Янданов. Морин хуур дээр Сэлмэг Дамшаева гүйсэдхэнэ. Амгалан хүбүүмнай хадаа «Алтарганын» алтан медальда баһал хүртэһэн байна. Альгаа ташаад амаршалагты! «Алтарганын» алтан медальда хүртэһэн манай Амгалан Янданов улас хоорондын тэмсээнүүдтэ ябажа, буряад арад зоноо амаргүй ехээр дэлхэй зоноор танилсуулжа, дууншни, Амгалан, хэзээдэшье тогтонгүй, эжы абын үгэһэн буяншни дэлхэй дээрэ дэлгэржэ ябахань болтогой. Энэ алтан медальяа аба эжыдээ, түрэл һайхан Түнхэн нютагтаа, Буряад Улас хоорондын Бутидэй Дондог-Сэрэн багшадаа зорюулнаб. И сегодня мы вам представляем девушку, которая делает самые первые шаги на бурятской эстраде, обучаясь в стенах родного колледжа. Встречайте на сцене, музыка и стихи Юлии Будаевой, «Жэлэй дүрбэн саг». Тайзан дээрэ Дарья Матыпова. Сэсэг анхилга, сажиг дүүрэн амилга, нажарайсан гүхэн сагта ехэл дуратайб даа. Сэлмэг үглөөгүүр үнгын сагта одоогоо, голоор үбэлэшэхэ сагта ехэл дуратайб даа. Жэлэй дүрбэн сагай гоё һайханиие үзэжэ яа. Сэсэгтэл яаргажа, ододоо туяаржа, жэлэй дүрбэн сагта жаргал дүүрэн байна. Сэсэгтэл яаргажа, ододоо туяаржа, жэлэй дүрбэн сагта жаргал дүүрэн байна. Сэнхир огторгойн мүшэдэй толгой хабарайсан гүхэн сагта ехэл дуратайб даа. Сэлөөн үнгэтэй набшаһан һара шэмэг гүнхэй алтан намарайшье сагта ехэл дуратайб даа. Жэлэй дүрбэн сагай гоё һайханиие үзэжэ яа. Сэсэгтэл яаргажа, ододоо туяаржа, жэлэй дүрбэн сагта жаргал дүүрэн байна. Сэсэгтэл яаргажа, ододоо туяаржа, жэлэй дүрбэн сагта жаргал дүүрэн байна. Ха-ха! Жэлэй дүрбэн сагай гоё һайханиие үзэжэ яа. Сэсэгтэл яаргажа, ододоо туяаржа, жэлэй дүрбэн сагта жаргал дүүрэн байна. Сэсэгтэл яаргажа, ододоо туяаржа, жэлэй дүрбэн сагта жаргал дүүрэн байна. Ха-ха-ха! Дарья Матыпова. На сцене представитель Окинского района Жамсо Бамбагаев. Нажарайхин ерээ, Наһан залуу бэеэ сүлөө талада сэсэг ургаа. Тала манабша урдан дэлхэй үнгын сэсэгүүд талын сэнхир баглаа үнин һойногой үлзы сэбэрхэ шэг бэлэй. Сэсэгэй номин гүрлөө сэлмэг нюдыш гэрэл болгоо. Урматай сэдьхэл һанаан уулзажа шамтай хүхин эрьеэ. Үнгын сэсэгүүд талын сэнхир баглаа үнин һойногой үлзы сэбэрхэ шэг бэлэй. Наранай элшэ халуун наһан залуу бэеэ сүлөө амарагай жаргал заяан ажамхан ногоон түби дэлхэй. Үнгын сэсэгүүд. Үнин һойногой үлзы сэбэрхэ шэг бэлэй. Үлзы сэбэрхэ шэг бэлэй. Спасибо. Ахын нютагаймнай түлөөлэгшэд, зал соо һууһан арад зомнай далитай болоод ниидэшэхэеэ байна. Ямар гоёор нютагайнгаа хүбүүе угтажа, ямар гоёор альгаа ташажа байна гээшэбта, альгаа ташагты шангаханаар. Жамсаду хүбүүмнай хадаа мүнөөдэр зорюута үглөөнэй 6 часта онгосоор Улаан-Үдэ хүрэжэ, нютагайнгаа арад түмэн зоной урда тээ амиды бэеэрээ зогсожо, алтан медали абахам гэжэ зорюута ниидэжэ ерэһэндэнь үшөөл ехээр альгаа ташая. Встречайте на сцене Boys Band For You и художественный руководитель коллектива Александр Саможапов. «Мама». Прижму к щекам твою ладонь, укрою мир твоим теплом. Мама, роднее слова в жизни нет. Ты улыбнёшься мне вслед и, освещая мой путь, ты даришь мне свой ясный свет. Мама, свет и жизни моей, ничего нет добрей твоих любящих очей. Мама, ярким солнцем сияй, только не забывай о том, что ты мой рай. Никогда не забывай, мама, ты мой рай. Мама, добрую улыбку твою навек сохраню, к сердцу крепко прижму, и я словно в раю. Мама, для меня меркнет свет, если тебя рядом нет. Не спешу я взрослеть, мама, ты мой ясный свет. Мама, свет ты в жизни моей, ничего нет добрей твоих любящих очей. Мама, ярким солнцем сияй, только не забывай о том, что ты мой рай. Никогда не забывай, мама, ты мой рай. Неустанно пою: мама, я тебя люблю. Voice Band 4U! Александр Самашапов! Песня «Нараю Наранбаатар», «18-тай наһамни». Энэхэн дуугаа энэ Айна гэжэ басагамнай Алтарганын фестивальда дуулаһан байна гээшэ. Угтагты! Азадай Саяанай ушаралтай, 18-тай наһамни. Айна Доржиева. На сцене танец победительницы международного фестиваля «Алтаргана», обладательницы золотой медали «Дангина» Надежда Шагдурова. «Бальжуудай» гэһэн хатар. Угтагты! Мы продолжаем концертную программу, и сейчас для вас прозвучит музыка, песня на музыку Баира Дондакова, стихи Цырена Цырендашиева «Унтардагшагүй түүдэг». На сцену приглашается Цер Тангарханов. Эта песня впервые для нашего народа прозвучала на республиканском международном конкурсе фестивале эстрадной песни «Белый месяц 2001». И первый исполнитель этой песни ныне наш директор Улан-Удэнского музыкального колледжа Баир Борисович Турбянов. На сцене представитель Закаменского района. Встречайте, Оцер Тангарханов! Сэдьхэлыш һанаан. соомни эрьехэ зүлгэ дулааханаар тэбэринэш. Хүйтэн бороо шуурган соо харахан зүрхэн жэгнэнэш. Хүйтэн бороо шуурган соо харахан зүрхэн жэгнэнэш. Үрихэн халуун дурайшни хүдэн дэлхэйн нюрганда халуухан элшээр зорёо. Унтаршаагүйхэн түүдэгни халуухан элшээр зорёо. Унтаршаагүйхэн түүдэгни. Оцер Тангарханов. Баярлаа. Уважаемые гости, дорогие друзья, петь на одной сцене с ведущими артистами нашей бурятской эстрады, я думаю, это действительно большая честь. Наверное, есть в зале те люди, молодые студенты, которые также мечтают быть звёздами. В ваших руках ваше будущее, поэтому я хочу пожелать каждому человеку, кто мечтает стать артистом, непременно идти к своей цели для того, чтобы стать артистом. У нас есть в республике всё. И всё это нам обеспечивает Министерство культуры, которое ведёт активнейшую работу. И поверьте, я бываю в многих регионах нашей страны, но бурятская культура и наши ведущие театры Республики Бурятия — это лучшие коллективы Сибири и Дальнего Востока. На протяжении последних 30 лет бурятскую эстраду на своих руках и на своих хрупких плечах несёт девушка, имя которой известно всему бурятскому народу. Я с огромным удовольствием хочу представить на этой сцене заслуженную артистку Республики Бурятия. На сцене королева бурятской эстрады, Её Величество Мыдыгма Доржиева! Доброго всем вечера, друзья! Шамай харахада, жэнхэнэ дүүрэмни өөрөө дүүрэнэ. Шамай һанахада, шэрүүхэн минии зан эндэ золорно. Шамай харахада, шадуулан зүрхэмни түргэн сохилно. Шамда яарухан хэлэхэ үгэ би шамда дуратай. Намуухан һүни. Спасибо, дорогие друзья. Мадигма Доржиева! А я хочу поблагодарить Министерство культуры за то, что предоставило мне возможность создать эту замечательную песню и поддержало меня в этом начинании. Спасибо большое! Специально для наших зрителей позвольте мне исполнить новую песню, которую написал наш мухоршибирский мелодист Сергей Халмактанов на стихи выдающегося закаменского поэта Николая Чимитовича Шабаева «Аба эжыдээ». Эту песню, Николай Викторович, я пою сейчас, поскольку пришло время. Буряад оршон үеын дуунай дуу сэдьхэлые альган дээрээ абаад ябажа байха энэ жэл 25 жэл үнгэрхөө байна Ноён бидэ хоёрто. Тиимэһээ манай гэр бүлэһөө, арад түмэн зоноо энээхэн мүнөөдэрэй һайн үдэрөөр амаршалжа, Ноёнмни Байгалай эрьеһээ таанадта мэндые хүргэн, энэ дууе бултандатнай таанадта зорюулнабди. Эжымни, абамни, агуу һүлдэмни, энхэрэн тэнжээһэн хоёр эрдэни. Энээхэн дэлхэйдэ үргэн намайгаа эхилһэн замыем юрөөн арюудхаа. Энээхэн дэлхэйдэ үргэн намайгаа эхилһэн замыем юрөөн арюудхаа. Эжымни, абамни, хоёр заяашан, эльгэлэн таанарта ургаа тэнжээлби. Эмнигэм нюрганда намай мордуулаад, этигэл найдалайм жолоо барюулаад. Эмнигэм нюрганда намай мордуулаад, этигэл найдалайм жолоо барюулаад. Манай буряад соёлдомнай жэлһээ жэл бүри шэнэ дуунууд, шэнэ шүлэгүүд баярхай түрэжэ байхань болтогой. Эжымни, абамни, хоёр бурхадни, эрхэлэн таанарта дэлхэй танялби. Эрлэхэг зоригтой дуулим тэгүүлжэ, эрдэмэй ажалай замаар дабхиалби. Эрлэхэг зоригтой дуулим тэгүүлжэ, эрдэмэй ажалай замаар дабхиалби. Соёлой ажалай замаар дабхиалби. Одна из современных интерпретаций песни, которая была написана в 2000 шестом или восьмом году на международный фестиваль «Алтаргана». Тогда молодые, красивые, как и сейчас, Доржи Найданов, Александр Малханов исполняли её тогда на фестивале в Иркутске. И вот сегодня этот музыкальный подарок адресует вам замечательный коллектив, который называется «Эсо». Музыка Наранбаатарай «Нараюу», стихи Георгия Дашипылова «Хүлеэнэб». Тайзан дээрэ «Эсо» гэжэ хамталаг, удаадахи дуунынь хадаа Павел Кареловай хүгжэмынь, үгэнь Николай Чимитович Шабаевай «Эбтэй буряадууд». «Эсо» гэһэн залуу хүбүүдэй хамталаг, альганайнгаа улайшатар ташан угтагты. Газаамни, тоһоно зосожотомни. Хаанабши, Инагни, хаанабши, гансал шамайгаа, гансал шамайгаа хүлеэнэб. Хэсэгэсэ холодолдо хадагдан хабана зүрхэмни. Харалсаха үдэр дуудан байна, халуухан дохло сэдьхэлни. Дугална бороо газаамни, тоһоно зосожотомни. Хаанабши, Инагни, хаанабши, гансал шамайгаа, гансал шамайгаа хүлеэнэб. Харалган үдэшэ болобо гү, хагсуугаар ханхила тэнгэри. Ханилһан гансамни ерэбэ гү, харанаб сонхоор үдэр бүри. Дугална бороо газаамни, тоһоно зосожотомни. Хаанабши, Инагни, хаанабши, гансал шамайе хүлеэжэ байнаб. Павел Кареловай, хүгжэм Николай Чимитович Шабаевай, үгэ. «Эбтэй байял, буряадууд»! Мянган жэлэй нангин түүхэдэ мүнхэ сарюун үндэр заяатай агууехэ буряад арад зон алишье сагта зэхэнгүй даа. Тэрхэдэ тэргэлди даа, түрэлхиндээ хүхэнди даа, сэхэ санаа үрэтэхэ самбар дээрэ үхэ. Тэрхэдэ тэргэлди даа, түрэлхиндээ хүхэнди даа, сэхэ санаа үрэтэхэ самбар дээрэ үхэ. Хакас! Хакас! Ори ганса буряад нютагаа олон түмэн зунай һүүлдэ оруулангүй үргэн дэбжэжэ, омог зантай байял, буряадууд. Дэлхэйдэ тэргэлди даа, түрэлхиндээ хүхэнди даа, сэхэ санаа үрэтэхэ самбар дээрэ үхэ. Дэлхэйдэ тэргэлди даа, түрэлхиндээ хүхэнди даа, сэхэ санаа үрэтэхэ самбар дээрэ үхэ. Хакас! Yeah, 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 yeah. Oh, yeah. Хакас! Yeah, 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 yeah. Байгаал тэрэ Саяан Алханаар байдал зохёон хүхэн буряадууд. Эхин нугаа сахюун хүндэлжэ, эбтэй ноётой хүхэн ябахаяа. Дэлхэйдэ тэргэлди даа, түрэлхиндээ хүхэнди даа, сэхэ санаа үрэтэхэ самбар дээрэ үхэ. Дэлхэйдэ тэргэлди даа, түрэлхиндээ хүхэнди даа, сэхэ санаа үрэтэхэ самбар дээрэ үхэ. Хакас! Yeah, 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 yeah. Ещё! Ещё! Yeah, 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 yeah. Hey, hey. Yeah, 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 yeah. Хакас! Сайн даа! Сайн даа! Давайте поаплодируем нашей группе, которые получили золотую медаль фестиваля «Алтаргана 2020». Эту медаль одну на троих позвольте мне вручить, одеть нашему дорогому Ацеру, так как он является более старшим в группе. Он практически закончил медицинский факультет нашего Бурятского государственного университета, но музыка взяла верх. Он студент третьего курса Улан-Удэнского музыкального колледжа, класс преподавателя Вячеслава Баяндаевича Елбаева. Оцер Тангарханов, группа «Эсо». Так, надо представить, наверное, да, Лубсан. Закаменский район. Эрдэни, Селенгинский район. Оцер Тангарханов, Заха-Уула, Захаамин. А на сцене лучшая песня по версии фестиваля «Алтаргана 2020» в номинации «Лучшее стихотворение». Автор, которая выступила и музыкой, и стихами, Юлия Будаева. Ну а сегодня для вас прозвучит совершенно новая премьера песни. Энэхэн дуун хадаа алтан далитай боложо, арад зонойнгоо абдар руу унажа, зал һаа суперхит болохо гэжэ би найданам. Угтагты, тайзан дээрэ Юлия Будаевагай «Аянай шубууд» гэжэ дууе Ирина Шагдурова гүйсэдхэхэнь. Намарай һэрюун амисхал модоной набшаа шарлуулаа. Аянай шубууд һүрэглээд, аяархан холые зорино. Урда зүг тээшээ хараа, аянай шубууд ниидэнэ. Хойто жэлдээ эртэшэг хүлеэхэл би танадаа. Наһанай хурдан ябахы хожомоо хүнүүд ойлгодог. Аяма зунай хани намарта һанаа дууярдаг. Урда зүг тээшээ хараа, аянай шубууд ниидэнэ. Хойто жэлдээ эртэшэг хүлеэхэл би танадаа. Аянай шубуудай абяан баяртай гэһэн юумэндэл нютагаа бусаад ерэхэдэм, дахина дуугаа дуулаарай. Урда зүг тээшээ хараа, аянай шубууд ниидэнэ. Хойто жэлдээ эртэшэг хүлеэхэл би танадаа. Урда зүг тээшээ хараа, аянай шубууд ниидэнэ. Хойто жэлдээ эртэшэг хүлеэхэл би танадаа. Хойто жэлдээ эртэшэг хүлеэхэл би танадаа. Ирина Шагдурова. Через сколько заберёте? Отберёте? Ты уже сама передашь Юлечке. Ваши аплодисменты, дамы и господа. Спасибо. В 2020 году в колледже искусств в дистанционном формате состоялся республиканский конкурс на создание песен и видеоклипов на бурятском языке, который проводился в рамках реализации государственной программы по сохранению, развитию бурятского языка при поддержке Министерства культуры Республики Бурятия. В конкурсе приняли участие авторы песен на бурятском языке из города Улан-Удэ и районов нашей республики и соседней Монголии. Многие участники проявили себя как мелодисты, композиторы и как авторы слов. Песня «Гансахан инагни». Музыка Пурбо Найдановича Дамирановa, стихи Раисы Батомункуевой. «Гансахан инагни. Тайзан дээрэ Шуурган ба Адиса хоёр гүйсэдхэхэнь. Первые шаги на эстраде, и вы свидетели рождения новых хитов. «Гансахан инагни». Сэлэнгын һайхан нютагай уг гарбалтай Эрдэни Мункуев. Аглаг тэнюун Ага һайхан нютагаймнай дуушан басаган Адиса Цыденова. Концерт наадамнай үргэлжэлһөөр, мүнөө хадаа «Һээр шаалганай дуун» гэжэ энэ тайзан дээрэ зэдэлхээ байна. Хүгжэмынь манай баһал Буряад үндэһэ яһатанай лицей-интернатаймнай түгэсэгшэ Алагуй Егоровай хүгжэм, хүндэтэ Дугарма Цыреновагай үгэниинь. Эта песня уже стала практически неофициальным гимном всех наших уважаемых спортсменов в спорте «Һээр шаалган». И на сцену приглашается автор слов и исполнительница. Я очень сожалею о том, что эта артистка очень редко выходит на сцену, поскольку она очень достойна частых выходов. Представительница Курумканского района, село Аргада, невероятно энергичная. На сцене с песней, авторской песней «Һээр шаалганай дуун» Дугарма Цыренова. Встречайте! Үдэшын халуун амар мэндэ! Үеын үеһөө дамжан ерэһэн һээр шаалганай һайхан заншалаа, үндэр хадынгаа хормойдо суглараан, һүлдэ шанга баатарнууд эмхилээ. Зүрхэн сохилно, шуһан бусална. Сааталгүй бүри хаан шадалтай, заяатай. Дахин шаана, дахин шаана. Эрын солые хүргэхэ һанаана. Хэсүү шангаар шаба тасняс, ханхи нама абяан дуулдаба. Элдин хотоор адуу малнай элбэг олон үдэглээ. Зүрхэн сохилно, шуһан бусална. Сааталгүй бүри хаан шадалтай, заяатай. Дахин шаана, дахин шаана. Эрын солые хүргэхэ һанаана. Эльгэ зүрхэнэй сахилууһаар һайн, элинсэг хулинсагаа һанаандаа абан, энэ эрдэмэй шудалха шадалтай, эрын солые үргэхэ жаргалтай. Зүрхэн сохилно, шуһан бусална. Сааталгүй бүри хаан шадалтай, заяатай. Дахин шаана, дахин шаана. Эрын солые хүргэхэ һанаана. Эрын солые хүргэхэ һанаана. Дугарма Цыренова! Я очень рад, что сейчас прозвучит для вас ещё одна премьера песни. Называется она «Соёмбо». И написала её и музыку, и стихи девушка, навсегда влюбившаяся в свою родную культуру. На вопрос, что сподвигло тебя написать эту песню, Дулма Сунрапова ответила мне: «Это моя огромная любовь к своему бурятскому народу». Много красивых песен о природе, о матери, о сыне, об отце. Но главный символ бурят-монгольских народов — Соёмбо. «Я хотела его отметить в своей песне», — сказала Дулма. Музыка и стихи Дулмы Сунраповой. Огромный и великолепный талант позволяет носить этой девушке статус уже суперзвезды бурятской эстрады. И, пользуясь случаем, я хочу выразить Дулме огромную благодарность за то огромное количество красивейших песен, которые она пишет сама, и музыку, и стихи. А поможет исполнить Дулме эту песню человек, который навсегда оставил своё имя в истории современной бурятской эстрады. На сцене Дулма Сунрапова и заслуженный артист Республики Бурятия, мегазвезда. Встречайте, Чингис Раднаев! Хорвоо юртэмсэдээр байгаа нютагнай, хүйһэн холбоотой буряад эхэ газарнай, сэхэнхир сагаан шара туг дээрэ намилзаһан, Соёмбо манай һүлдэ тэмдэг. Маган лэ дээрэ гурбан дүүлэтэй, тээгэн дунда наран эжытэй. Оёорто шэнэ һарын эхитэй Соёмбо. Ажалша малша буряад-монгол арад зомнай, арюун сэбэр буян хэшэг шүдөөтэй, сагаан субарга дээрэ алтаар яларһан Соёмбо манай һүлдэ тэмдэг. Маган лэ дээрэ гурбан дүүлэтэй, тээгэн дунда наран эжытэй. Оёорто шэнэ һарын эхитэй Соёмбо. Үзэсхэлэнтэй Буряад орон. Буряад орон, үнэр баян һуугаарай. Алтан шара Соёмбын орон, ажанаа тэнюун һуугаарай. Маган лэ дээрэ гурбан дүүлэтэй, тээгэн дунда наран эжытэй. Оёорто шэнэ һарын эхитэй Соёмбо. Дулма Сунрапова, Чингис Раднаев. За, үдэшын амар мэндэ. Энэ һайхан дэмбэрэлтэ дуу хууртай, сэдьхэлтэй үдэшэ баһа би энэ Буряадайнгаа театрай тайзан дээрэ гараад байхадаа бузар ехэ баяртай байнаб. Тиигээд лэ энэ «Алтаргана» наадамнай олон жэлэй саана бии болоо, зохёон байгуулагдаа. Тиигээд лэ үшөө бидэ булта үгы болошоходомнай байжал байг гэжэ би хүсэн юрөөдөб. «Алтаргана» урагшаа! Хабар һалхин үлэн байна, хайран сэдьхэлдэ жэгнэд байна. Хайратай шамда нэнгэмээр байна. Халуун эльгэн халигад байна. Уулын оройдо гарамаар байна. Ушарһан шамайе харамаар байна. Уулзахы хүсэлынь барагдаад, харамаар байна. Зунай наран халуун байна, зуур зуурхан үдэрлээд байна. Зүүдэндэ шамтай жаргамаар байна. Зүрхэндээ би уяраад байна. Хорвоогой сомони дабамаар байна. Хонгорхон шамайе харамаар байна. Хайрын жолоо тэнийгээд харамаар байна. Намарай борон шэбэнээд байна. Наратай үглөө мандаад байна. Нара шамтай жаргамаар байна. Наратын замые дабамаар байна. Захагүй аршаани дүлимээр байна. Заяата шамда ошомоор байна. Яран сэдьхэл шэдэнхэй шэнгэмээр байна. Шэнгэмээр байна. Шэнгэмээр байна. Шэнгэмээр байна. Буряад Уласаймнай габьяата артист Чингис Раднаев! Я хочу поблагодарить ещё раз Министерство культуры Республики Бурятия, главу нашей республики Алексея Самбуевича Цыденова за тот невероятный шаг, решительный шаг, за то время, когда не проводились эти культурные мероприятия, эти деньги ушли на развитие нашей родной культуры. И сегодня вы видите итог: рождение новейших песен, новых клипов и рост наших молодых бурятских артистов эстрады. В конкурсе бурятской эстрадной песни в этом году проводилось и разыгрывалось 19 комплектов золотых медалей. И впервые за всю историю нашей республики с этой «Алтарганы» 2020 года Республика Бурятия привезла в нашей номинации эстрадной песни девять золотых медалей. Музыка Сарантуи Жалсановой, стихи Ганжитмы Жалсановой, аранжировка Галмандах Баттулга. Песня «Бальжан хатан». Хори үндэр изагуурай, хөөрхэн сэсэн хүүхэн. Хайран эжы албатай, харин эзэдээ мэдэлтэй. Бальжан хатан, Домог хатан, буряад арадай алдар солон, үлгы дээдээ гэрэлтүүлэн, үүрэй залиршагүй толон. Бальжан хатан, Домог хатан, буряад арадай алдар солон, үлгы дээдээ гэрэлтүүлэн, үүрэй залиршагүй толон. Хара хархис химараа, хэсүү хатуу байлдаан. Эрхэ сүлөө аршалһаа, эсэстээ ерэһэн наһан. Бальжан хатан, Домог хатан, буряад арадай алдар солон, үлгы дээдээ гэрэлтүүлэн, үүрэй залиршагүй толон. Бальжан хатан, Домог хатан, буряад арадай алдар солон, үлгы дээдээ гэрэлтүүлэн, үүрэй залиршагүй толон. Газарай хаан хинатан, хазагла буруунуудай ахаляаниинь гэбэл, анила хэбэртэй үзэхэ, анила гурбанай ахаляаниинь гэбэл. Хүлэг мори түбэрнэл, хэрэг үлэн мүнхэрнэл, эсэгын алдар сэргэдээ, энэхэ гунигынь морилно. Хүлэг мори түбэрнэл, хэрэг үлэн мүнхэрнэл, эсэгын алдар сэргэдээ, энэхэ гунигынь морилно. Бальжан хатан. Бальжан хатан, Бальжан хатан. Бальжан хатанайнгаа түүхые үе үедөө мартаагүй байһан буряад арад түмэн зомнай саашаа соёл гэгээр лэ альган дээрээ үргэн, хододоо хүгжөөтэй байхань болтогой! И с огромным удовольствием позвольте пригласить на эту сцену автора музыки. Сегодня Сарантуяа Жалсанова-Дмитриева отсутствует на празднике. Золотую медаль мы передадим через Мыдыгму Доржиеву. С огромным удовольствием приглашается на сцену автор слов Ганжадма Жалсанова. Манай Һүдэнтэ һайхан нютагаймнай хатан абгайхан, аглаг тэнюун Ага һайхан нютагтай, манай асагад тоонто гарбалтай, тайзан дээрэ манай Буряад Байгал театраймнай хүгжэмэй дарга Гал-Мандахай Баттулга уригдана. Ваши аплодисменты, дамы и господа. Баттулга стала лучшей песней «Алтаргана 2020»! Баттулга очень скромный, но выдающийся музыкант. А золотую медаль автора музыки Мыдыгма Доржиева передаст. Давайте поаплодируем ещё раз. И общий поклон, господа артисты, авторы и исполнители песни «Бальжан хатан». Лучшая песня фестиваля «Алтаргана». На сцену приглашаются участники сегодняшнего концерта. Звезда бурятской эстрады Дулма Сунрапова. Детская вокальная студия «Мүнгэн хонхонууд». Участник сегодняшнего концерта Санчир Рабжаев. На сцену приглашаются модели коллекции Евгении Мордыгеевой, Руфины Уюиной и... Где наши модели? Красавицы! «Дангина 2020»! Айна и Надежда! На сцену приглашается Амгалан Янданов. Дарья Матыпова. Обладатель золотой медали фестиваля Жамсо Бамбагаев. Бойз-бэнд группа «For You» и Александр Саможапов. Группа «Эссо». Ирина Шагдурова. Адиса Цыденова. «Ишурган». Дугарма Цыренова. Народный ансамбль «Ликование», художественный руководитель Аюна Маиновна Базарон. Мы не забыли ни одного участника нашего концерта. Суперзвёзды сегодня уступили сцену вам. Я хочу с огромным удовольствием сказать ещё раз огромное спасибо всем ребятам, мальчишкам и девчонкам, нашим суперзвёздам, которые сделали этот концерт и донесли до нашего народа самые красивые и новые песни. Гэртээ ерээд, Би мүнөөдэр Агын буряадуудай хэлээшээр соо шэнэ дууе шагнааб. Гансахан бэшэ, олон дуунууд байгаа гэжэ хэлээрэйгты, гэртэхиндээ дуулгаарайгты. Сегодняшний концерт выражает огромную благодарность Министерству культуры Республики Бурятия. Ваши аплодисменты, ребята! Республиканский центр народного творчества Республики Бурятия. Гип-гип! Огромные слова благодарности главным организаторам сегодняшнего концерта: Улан-Удэнский музыкальный колледж имени Петра Ильича Чайковского, колледж искусств. Гип-гип! Мы не прощаемся с вами, мы говорим вам: до свидания, Алтаргана 2020! Здравствуй, Алтаргана 2024! До новых встреч! Дахин уулзатараа, Надежда Галсановна! Баяртай!